Ka, keitou vakadua tiko yani vei kemuni na veiwekani, dau ni vakarorogo ena sala ni kakaburaki qo, vei kemuni na dau taleitaka vakalevu na noda gauna vakarautaki na sere ma'awa, ia na vibes e tio ina. Ena veivoqa ni sere makawa, rogoci ena dua na gauna, ka taleitaki tu ena veigauna sa oti. Me yacova tiko mai na mataka vinaka nikua. Keitou na veikidavaki tiko ena vuku ni veiciqomi ena vanua cava ga ni vakarorogo voli mai kina na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Sema tiko mai na veitalanoa ni sala, keitou live tiko yani ena mataka ni veiqaravi nikua. Keitou na vakadua tiko yani ena vuku ni veitokani ena veivale ni volavola. Vei kemuni sa mai tekivu toka ena vuku ni qaravi tavi vakacakacaka ena mataka vinaka nikua. Ka vakabibi tale ga vei kemuni na wekada na sema tiko mai ena veitikotiko vagalala, na veikoro vakaviti, ena veitolo ni gaunisala, mai na veiyasai vuravura, ni yadra ni mata vinaka. Noda vulagi na mataka nikua, se na noda vulagi ena sala ni kakaburaki ena mataka nikua, i Sorogololo, mai na Vola Siga kei Viselele. Demesi. Ia, vinaka Miau, au vakabauta ni levu tu na italanoa ni sere totoka mai vei kemuni, io, digitaki toka na vakacabe siga ena sere ma'awa vibes tio ina, na italanoa me baleti Sereana, se na matai ni qaqana dau kilai tu e vaka ga na tadra. Levu era na vataroga, io, ni bera ni tou ladeva na italanoa ni sere. Io, dina. Tou na liu mada ga ena veisere tale eso, o cei dau ni vola sere toka vei kemudou, e yabaki cava dou a tekivu kina, io, mo dou sa bucina vata me sa dua na nomudou matasere. Na vakalevu Demesi, na taumada na via vakabula tu ga yani vei kemuni na lewe ni vanua. Vakabula tu ina Oro, me bula sia mai na Oro. Ta ina ni karavi vasi tu na itavi. Vakabibi vei meu na dau taleitaka ina na matasere na Vola Siga vata vei. Ni o cavuta na Oro, levu e mami na maqani ila, io. Oro cava arai? Au cavutu mai na Oro Nasovivi, mai ni na tikina o Namuka, sa na Macuata. Vasu ena koro na Ua, kau a susugi cake tale ga mai kina na koro oqo ka vakatoka tale ga kina na matasere oqo na Vola Siga kei Viselele, na vanua e drodro mai kina na mequ wai ni sucu. Na koro na Ua, ena tikina o Namuka, na sa na Macuata. So ra ca bulia na yaca ni nodra matasere me match-taka na kena mana, na sau, so ra lako curuma so na dredre, vakayaca kina na vodre, drokadroka ni delai, se cagi mudre ni delai, Vola Siga kei Viselele. E vakatokayacataki vakacava? Na ka keitou vakatokayaca ga ena matai ni kalokalo e dau cabe ni bera ni cabe na siga, e. Na kalokalo i Vola Siga. Na Visailele e vakatokayaca ena mataqali ka cavutu mai kina na marama na tinaqu. Noqu koro ni vasu kau a tu susugi cake mai kina. Ni bera ni via rua na yabaki sa oti au sa qai lesu na noqu, sa qai lako na noqu koro dina kau vola kau bula kina ena koro Nasovivi. Ia na ibalebale ni yaca na Vola Siga kei Visailele. Levu sara na sere era toka oqo, levu na vakataroga, o cei mada e vola sere tiko na Vola Siga kei Visailele? Sa dau laulau mata ni yalo, coka yalo na qaqana, levu na taroga, o cei soti e lagasere, ka o cei tale ga era vola sere tiko na Vola Siga kei Visailele? Na ka na sere ni Visailele, kila ni kedaru a vola tu ga mai na qaqa ni sere na Vola Siga kei Visailele. Ena mai na volume 1, a veivuke kina o ratou na vo ni cauravou. Me vaka au dau solia ga yani na rorogo se na melody. Na kena ilakolako, qai put in ga mai na voice. Na voice na vuku ni qaqana. Ina gauna keitou a tekivu kina. Io. Qai lakolako tiko mai loma sa dabe duadua sara ga, dabetaka sara ga na sere. Na mai na volume 2, mai na volume 3, me yacova na kena mai biu na yabaki sa oti, ni sa oti dua na gauna balavu. Ia. Dua na sere toka oqo, na yaca ni sere na Sereana. Meda sa ladeva na kena italanoa ena mataka nikua. Na ka Sereana, qo na matai ni sere a buli. A buli ga mai na koro, ena dela ni gagadre, kei na dela ni vinakata me yacovi na buturara ni dologasere. Dua na ivakavuvuli levu e rawa ni wasea i ka, ni dua na ka o vinakata se mo rawata, ni sa tiko vei kina na kena yalo, o iko na rawata. Io. Ke sa tukuna tiko vei iko na yalomu ni o sega ni rawata, iko na sega ni rawata. Keitou tekivu mai na dela ni sega. Sega ni dua na ilavo, se sega ni dua tale na ivurevure ni ka e tu. Keitou se cauravou gone sara. Tiko na 20, 21, 22, keitou tubu cake mai na gauna ya. Donu na gauna ni vuli, mai vuli voli na koronivuli ni veivakarautaki e Samabula na se FIT. Io. Ia, qai dau tiko na gauna keimami dau soqoni vata kina na gone ni baba ni CBM, e? Io. Cakaudrove mai Bua Macuata. Right. Mai tekivu i kea na noqu taleitaka na lagasere. E sega ni mai tekivu koso i kea, sa dau tekivu ga mai liu noqu dau rogoca na sere na retio. E nanuma lesu na kena mai tekivu, qai mai tekivu dua neitou matasere i na koronivuli ya. Dua na gone ni Tunuloa o Mika. Ke vakarorogo tiko mai na mataka nikua, bula se Arua. Mai tekivu tu i kea na matasere ya, dau gauna ga ni dua na kena gunu sede keitou sa lai lagasere toka. Tekivu tiko mai kea, me yacova ni keitou lai rua na tamaqu rau, ko rau qai mai cadra i muri na Sia Domoni. O Jofiliti Sucuvou, ko dau vola sere tiko vata kei iratou, kei dua ko qase vei ko Tukini. Sema keitou mani tekivu na dua na matasere vei keimami na mai tu i Suva, keimami na soqo wavoki ga keimami dau cakava i na. Dou sa lagasere wavoki. Keitou lagasere wavoki. Yaca ni matasere ya na Billabong. Ha? Billabong. Right. Kena manidia Apakuki. Kila ni vakarorogo sara tiko mai Votua Lailai na mataka nikua. Ka matasere ya keitou dau lai dua ga dau kila tiko na qiriqiri. Keitou se cauravou lalai. Right. Dau matasere na Sia Domoni. Io. O Jofiliti Tadulala. Koya ga dau kila tiko na qiriqiri. Keitou mani lagasere wavoki. Dua tu ga na kita. Dua tu ga na kita. Dau, ya na gauna ya, se bula na turaga na tamadrau. Io. Tukeni Sucuvou, sa gole yani. Qai dau mai qiria tiko o koya na ukalele. Keitou ni veimacawa keitou na lagasere. Io. Lagasere wavoki tu. Yaco sara ni keitou sa sureti. Me keitou gole sobu i a dua na level. Sasavara. Sa ladeva e dua na level. Io, io. Keitou lagasere wavoki e Sasavara. Donu, keitou donumaka e dua na gauna ni bilibili raisi. Keitou lai lagasere sara tu kina. Donu, dua noqu sereki me vakacagicagi na vuli me lako i na koro sa kau tiko yani na ka qo. Sa qai lai tauyavu i kea na Vola Siga kei Visailele. Moce vakadua. E tekivu i kea, keitou mani gole mai, me keitou mai Katokatoni. Au tukuna oti na tekivu na dela ni sega. Io. Io. Keitou lako, keitou lai kere cakacaka vei dua turaga mai na koro. Pelasia, Bale na Vaca. Sa vakacegu na turaga qo. Solia vei koya keitou, vei keitou e dua na vanua me keitou tea qori, dou tea qori. Keitou tea na qona. Io. Qo me neitou vodovodo mai Suva. Io. Ia na 2004. Io, 2004. Tekivu ni 2004. Qori so qai kalasi va. Io, keitou yaco mai Suva. Au wilika na sede ko tiko vei au, veikau tiko mai au, baleta ni wasa lesu au tiko ni Suva. Io. O rau na rua, rau sa qai matai ni nodrau buto ki Suva. Laisiasa Corerega kei Seru Tawake. Seru Tawake ga qo? Seru Tawake kila ni na lako tu mai ni Seru me yacova mai na gauna qo. Sa mai dua na vola ni Katokatoni na Rose Studio. Io. Qori keitou a tekivu tu mai na Vola Siga kei Visailele. Gauna dredre sara. Ko ga ya ni dua na ka o sa vinakata me yalomu. Io, ena yaco ga. Ena yaco ga. Ia, se gauna dredre sara na gauna ya. Keitou taubale cake ina vanua keitou lai cakacakataka kina neitou vodovodo me lako mai Suva. Koro ni Maciu Salauca. Bula si a karua. Io. Ni o sarava tu mai na yaloyalo ya. Mai Sevaci mai Vaturova. Cavutu mai kina matasere Wakatakatavure. Tou lai cakacaka i kea, rawa mai na neitou vodovodo keitou sa lako gole mai Suva. Yaco mai na dela ni wavu mai Suva. Ni 15 ga na sede sa vo na ilavo keitou cakacakataka. Keitou qai mai tekivu tale ki, vakavinavinaka na vuvale na Veisamasama mai na Veiwakau. Ni keitou lai tu i kea me yacova ni keitou katona rawa na matai ni neitou sere. Gauna ya se dredre na katokatoni, se 300 na dola dua na sere. Gauna qo sa rawarawa sara vei Manu Railoa. E ciwa na vula vakacaca na neitou mai tu i Suva. Mai tu i Suva, me yacova ni tavoci na. Na katokatoni ni volume 1 ni Vola Siga kei Vesele. Ciwa na vula vakacaca ya keitou rawata tiko ga mai na neitou ilavo ina ka ga sa tiko rawa vei keitou. Na domo, vata kei na qita ga ko a kau tiko mai. Keitou caka neitou, sa qai dau veivuke tiko mai o ira na weka ena vuku ni sau ni yaqona. Keitou caka gunu sede toka ga mai na veiwakau. Ena gauna se gauna ni gunu sede. Caka toka. Na isede, na ilavo ga sa rawa. Lai saumi tiko na sere. Saumi tiko na sere, ko rawa kina e rua na sere, a katoni rawa vei Manu. 600 na dola na sau ni rua na sere. Na sere ya na vata kei na Bota Ira na Vanua. Isa. Sa qai yaco mai dua na taukei keitou, ga mai Namuka, mai Ravuka, Eliki Saqa. Polisi a yaca, e varogo tiko mai na bogibogi se ni ua. Sa qai mai vukei keitou na vo ni sere. A qai lai katoni na vola ni katokatoni ni turaga tau Isireli Gumatua. Ia, 70 na dola, dua na sere. Na gauna. Ina gauna ko e 300 tiko kina o Manu ko tiko kina na gauna. Ia qai mai vakaoti ka na neitou sere, sa dau vu ni reki vei au. Na e vaka ga na senikau. Na wavu ni walu na sere qai mai katoni vei Isireli. Ko mai vorolaki au. Mai ko mai vorolaki au. Mai biu vata. A qai mai ciwa na vula vakacaca. Na neitou na sasaga. Sasaga voli ena loma ni koro turaga i Suva. Ni bera ni keitou rawa me rawata na. Gauna qo ni dua e kerea nona sere sa saumi, o sauma na dua na ilavo me, o kemudou na gauna ya e so, Na gauna qo Demesi vei au mada, ira na kerea tiko mai na kedra sere, 800 na dola nona sere. Au sega ni kila na vo ni veimatasere. Io na gauna ya, gauna ya, koya ga vei dua na kena sere. Sau vinaka. Free sara ga, sega ni saumi. Dua na sere tou nanamaki mai kina ena vu ni sere ma awa Vibes Tio Ina. Talanoa kei Sereana, ni sereki Sereana sara mada. Vata na kena talanoa ena mataka nikua. Isa, vinaka na sere, Sereana, qo na matai ni sere a buli. A buli ga mai na koro, ko e vaka me dua na italanoa buli ga, e. E sere ga ni vakanananu, vakaibalebaletaki ga ni dua na bula ni veidomoni. Mai digitaka kina na yaco qo na Sereana me sa kedra sere tiko na Sereana. Ena Na cava na vuna o digitaki Sereana mai na levu vakadrau udolu na yaca ni marama era toka oqo totoka, o qai vakayagataka na Sereana? Na Sereana o kila ni a rogorogo vata ga. Se cava na kena vosa vakatailevu tau? Me rhyme toka. Vaka me rhyme toka, e? Io. Vaka me rhyme toka me na qaqana ya ko e mai taqa kina na Sereana. Io. Io. Ko na kena italanoa sara ga ko e vakanananutaki me donumaka na gauna oqo. Me donumaka na gauna oqo. Isa, turaga na marama, cauravou na goneyalewa, eda sa na tei rogoca sara mada yani Vola Siga kei Veiselele ena italanoa me baleti Sereana. Se ciri voli. Vinaka na imatai ni sere, bulia o turaga tau i Sorololo, ena vuku ni dua na gauna, cava beka, bolebole, dredre, eratou lako curuma, voleka ni ciwa na vula. Nodratou mai sasaga toka me katoni rawa na imatai ni volume ni Vola Siga ki Veiselele ena gauna a katoni kina, kei na kena italanoa, sa yaco mai na kelekele ni wavu levu e Natovi, e? Io. Sa ra voto ga vei iratou na lewe ni matailawalawa oqo, e 15 na sede. Ciwa na vula ya, vei kemuni na wekada, sa vakavoleka ni dua na yabaki ya, vaka e tolu na vula me dua na yabaki. Ena kena sagai na imatai ni volume. Ia, dua na vakavuli tiko kina. Right. Dua na vakavuli tiko kina, vaka keitou sa veitalanoa kina ena gauna oqo. Se mani katokatoni sere, se o teitei tiko beka mai na koro, se o cakacaka tiko, se dua ga na ka o qarava tiko ena gauna oqo. Kevaka e dua na ka o sasaga kina, o solia kece kina na nomu dina, vata kei na yalomu, sa vakadeitaka tiko o Ratu Tau, e so ena siga nikua, baleta sa lako curuma oti. Io. E sa ivola bula tu ni veitalanoa ena mataka nikua, ena yaco dina ga kevaka o solia kina na nomu vakasama taucoko. Ia. E? Io. Ena itukutuku vei keda na mataka nikua. Vei kemuni na wekada, ena noda italanoa ena mataka edai, ena vuku ni sere ma awa, ia Vibes e tiko ina. Namaka tale kena ikuri, ena siga Moniti, ena macawa mai oqo. Ratu Tau, kalougata tiko na lesulesu tale i Labasa. Ena yakavi nikua, vei kemuni na wekada na veitokani voli mai, sega wale ni dau lagasere o turaga Tau. E vakaivola tale ga ena vuku ni plumbing. E? E plumber o koya, e vakaivola kina, register kina, ka tiko na nona laiseni. Kevaka mani dua e tara nona vale ka gadreva me cakacakataki na veika eso me baleta na nona salasala ni wai, na vanua ni vakacegu, na vale ni sili kei na veika kece vaya. Rogoca. Dua na naba ni talevoni? Ena Facebook ga, na rawa ni veitaratara ga mai na page ni Pipeworks and Building Services. Pipeworks and Building Services. Na naba ni talevoni ga na 2740909. Vinaka vakalevu sara Ratu Tau, kalougata na lesulesu i Labasa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Lesu tale ga i na koro oqo Tau. Vakadua. Sega tale ni qai lesu i Labasa.